Jones a'i frawd Glyn Jones a'i deulu sy'n berchen ar y cwmni yma. Mr Trefor Jones, oeddi fi'n wir mai chi yw'r unig gwmni yn y byd sy'n cynhyrchu'r math yma o ddillad? Oedyn, fi'n credu fod hwnna'n wir. Oherwydd, ni'n gallu gwneud pethau yn arbennig o'i personal gimmicks. Os chi'n moyn rhywbeth wedi cael ei wneud, neu mewn ni ta beth yw e. Pwy gafodd y syniad yma ar y dechrau i wneud y dillad way out yma? Wel, oedd mab Glyn, fe gas i dreino i wneud y pethau hyn. A fe i'r swistir a gath e'n ôl, a fe'n gwybod pethau hyn wedi. Oedd na connection da ni gyda'r export trade yn y camnedd, just. Ond y gynlluniau yma, chi'n bod, maen nhw'n... Wel, dych chi'n gweld rhain bob dydd, ych chi? O, na. Mae hwnna'n high fashion nawr. Ie. Ond nid yng Nghymru, wrth gwrs, gwelwch chi maen nhw'n Nghymru? Na. Sy'n digon arian ni yng Nghymru mynd os e. A Sison sy'n cael yr arian. Ni sy'n gweithio, nhw sy'n cael yr arian. Wedwn ni fel na. Ond... Pwy sy'n yn ei prynu nhw, te? O'r mods a'r high fashion, nhw fe. Actwyr, Barton, a digon arian fe. Wel, ni'n sy'n parni'n wedi gwneud mas o air o lle. Ni'n ela sane a jumpers yn mas i Japan, Americ. Ond i chi'n gwerthu nhw i'r siopau arbennig yma yn Llundain? Yn Kings Road ac yn Carnaby Street. Ond mae grwpiau pop, er enghraifft, yn gwisgo chdi?